Sakantikon rimchaksoenga ia Garo Mix Local channel-ona. Nagemna ripengrang, je kattako na·simang baksa share ka·na skang, on·titi video-ni clips-ko niangchengna. Ian da·al pringo ia Upper Bamunigang inggipao ia Assam Forest-rang da·al pringni seng·a ba seng·a 8 baji ba 7 baji dakarango re·baemingna ia gue gimikkon den·angahanakon dakem da·o knaemingna da·o chinga re·bae nia uan ong·bebea. Ia gimikan manderangni baganrangchim. Ripengrang, na·sim sakantian je video-ni clips-ko nikaha. Ian songba gittimrango je manderangan aro je A·chikrangan an·tangtangna bari baganrangko dakemina ge·a dapanirangko dakahachim. Iani gisepon Forest Department-ni manderang re·baemina jerangan gue baganrangko dakaha aro dingtang dingtang ketirangko ka·achim uako den·emina galangaha. Ian kobolko man·soani gitade je A·chikrangan ua biapo gue baganrangko ge·achim, ian Forest Department-ni biapsa ong·a inemina kobolo man·soenga. Aroba da·o gita ian dake jerangan ge·a dapanirangko dakachim, mikkangchiba ian dake ge·a dapanirangko aro bari baganrangko ia reserve-ni ning·o dakenchim ong·ode, uarangko chinga nosto ka·e galkogen inemina koboloba man·soenga. Ian bilongen dukni ong·aha. Uni gimin ripengrang, da·alni video-de iasan. Na·simang maidake nika comment-rango comment ka·emina aganatchina. Aro basaoba na·simang nangchongmotgipa katta ba kobolrangko sokatna sikgiparang dongenchim ong·ode, anga angni WhatsApp number-ko phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantiko ia video-ko chakchike niahani gimin pilakkon mitela.